Amanami doho inanami maradusude hahanggi na huparibotami ala di bagasa sadarion di patupa huriat tado pabor haton paditata tuingan anda baru dohot paujakon sekaligus di ibadah mingguta di siangon alani patupa tapanjo prosesi lau ro tu bagas suryaon jongjong mahita salhutna. Dainang mauliate ma hupasatami ta mulai ma ibadah ta hudul mahita di nganat tabi mauliate ma dihita saluhutna amanginang anda orang so mulai para saolota di bagasan parminggon ta pasada marohata martang yang hom hita di bagasar rohata be. Amin. Mari mahita siam dukedeta nomor 112 ayat sadaro di ayat tolu. Haleluya, tak berjiwa.
Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot guarni tondi porbadia na tumopalangi dot tanon, amen. Huida ni Tuhan hudul di atas ni habang sana tibbo, jala namar mulia jala akar rabu ni paheanna, manggohi bagas joro. Jong-jong di atas suru-suruan serapim, jala masijoan manasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamolionna liat portibion, haleluya. Martangyang mahita. Ale debata si tolusada, debata ama anak doto di porbadia. Namandok maulate mahami tuho. Ala ditopa di palua jala di parbadiai ho hami hinorhon niasi dohot holong ni roham. Nagodang. Sairamoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli mahami uju marsak. Pahehe kami uju tigang jala togu-togu kami di hasusuda ni bohol nami. Tu harajaunmu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. Mari dehita sian bukede nomor sia ayat sadaro diwa. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na parjolo, rodi patik paupaton. Patik na parjolo, audo Jahoba debatam nina debatat. Dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumaonmu manang aha na di bano gijang, dot na di bano tongaon. Rodi na di bagasan aik na toru di tano. Yang go tunggabe si sombaon manang si oluan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guarni debata.
yang gosoture dalanna ay hona uhumna sogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma parbadeon ari minggui dina onom ari ma ulah hamu nasa si ulaonmu ale anggo ari papitohoni ari paradian ni Jahoba de batamdoi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni huta ni halak pe na magebati hutam ay dina onom ari do di topade bata langit do tano dot laut dot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitoni dibain ido umbain na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianai jala di parbadia ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan de bata ale Tuhan de bata sai pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patikmi amen. Marenda hita sian buku edeta nomor 172 ayat sadaro 2. Potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo kami do guar munda badiai. Alana targogot kami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha maho midahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala diham. Namate jala hehe sian namate. Nama naik tu banwa gijang doho mangodihon hami. Asiro ham dihami, saya patoktong mahami dihami roha hamulai taihon tuho. Oto di porbadia pangapuli na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho maningani hami, asa maras ni roha hami mangulahon lomo ni roha. Hodo parhitian ni nasa asini roha, saya unang tulak kami, saya tangihon mahami ho ale debata. Ama anak dohot to di porbadia. Amin baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Aidang adong ibar ni ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor binain di basa-basa marhitesian asini rohana. Hinorhon ni panobosion marhitete Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsana parasian marhite-hite haporsion ni bunarna. Hasangapon ma di debata na digijang.
Amin. Marende maita sian buku edeta nomor 180 ayat sada do tolu. Tangihon hamuma hatane debata, turpuk epistel di Minggu Trinitatisom, tersurat di sada Yohanes bidu 5, ayat sia rodi ayat 10 tolu. Ia pandinangion sian jolma tajalodo, alai sumurung do pandinangion nasian debata, ai pandinangion nasian debata do, nahina tidak konna taringot tu anak nai. Jalawdo pandendangioni, naung di basa-basahon debatado, tu hita hanguluan saleleng-leleng. Jala di bagasan anak nado hanguluani. Umbahen nahusurat akai itu hamu, akan naporsea di guarni anak ni debata, naing botoon muna naung di hamudo, hanguluan na saleleng-leleng na, ido sahatna. Martua do akan natumangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Marinde hita sian buku ede nomor 132 ayat sadaro di ayat 2.
taha tidak kon ma hapor seotai, songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor seon di sandok portibion, rap ma hitamandok, au porsea di debata Jehova, ido ama na pergogo na sotudosan na tumopa langit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni di debata Jehova na sasadai, iman ni tinibuhon ni sini Maria, na gabe-gabian siyoto di porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau ne bernit di pangunan silatus, na mate tarpaja do ibanen di hau pinar silang, na tua tutu tu banotoru bung tanom, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudud samun de bata Jehova, amanai pargogona suatu dosani. Disima ibana pai mamulak tutan, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taiman, mulak mangulu sogot daging di halak na mate, dohot dia nguluan na sorasuda. Amin. Tapi kema puji-pujian kor na parjolo sian lasia, diudutimuse kor inarabu, dohot kor amahuria. diudutimuse kor inarabu.
amani huria. Tabegema tikting na masa di tengah-tengah huriata di bagasan saminggon. Oras madihita sa luhuna, damang dainang selamat hari Minggu madihita. Hujaha hamima secara ringkas, warta manaktikting di mingguta sadarion, di payhutihut damang dainang ma dohot hahangin ang napinaribot pe, di nganet tabi di warta unang wadong di hitabi. Humulay hamima siyan halaman na parjulu. Di minggu sadarion ima minggu Trinitatis, ima hasitulu sadaon ni dewata, dohot topik minggu nabadia do Jehovah Sebaot. Di nomor berikutnya tabui mata jaha, dohot akka petugas na melayani sian mulai ibadah pagi saat tuan non ibadah malam. Di halaman kedua nomor sada saat nomor tolu bui mata jaha di inganat tabe na paupaton inganan pertanyaan di hari Rabu dohot hari Kamis. Bui mata jaha di warta nadong dihita, izinkan kami atas nama Perhalado Pasahaton Mauliate tu akka dongan nami ruas na bersedia majabui pertanyaan di huriata di mingguon. Mauliate ma lam ditupahi dewata ma pasu-pasuna. Di halaman patuluhon
namasa dohot si pamasaon. Na parjulo, parjamita, na manguluhon ibadah di minggu siang sadarion ima amang pendeta Indra Hutauruk, Magister Teologia, nasida Sekretaris Distrik di Distrik 10 Medan Aceh, na nidonganan ni MPSD Situa Doktrandus Hamonangan Aritonang. Na berikutnya paborhaton dohot pajakonon. Sadarion dipatupado paborhaton amang pendeta Tupal Willy Rumapea Sarjana Teologia Magister Manajemen dohot paujakon amang si Padita Suwardi Arwan Sarjana Teologia imana nek si patupotat pas di acara minggu sadarion. Jala berdomu tu parborhat ni amang Padita Rumapea tapatu pado pilihan patuluhonan non natapasahat tujulu. Jala duksipul acara minggu siangon tapatu pado acara temu pisah dohot ramah tamah di dohot sude keluarga ni na di paborhat dohot na diojakon dugo di inganan na di gedung serbaguna domutusi na dohot sujahami ma ise akka ise naneng perhana dohot mad dohoti acarai sude perhalado dohot keluarga utusan sian panitia pembangunan manang huralatami sude panitia pembangunan dua halak sian ganup wek dua halak sian ganup punguan kur dua halak sian ganup seksi dohot utusan sian HKBP Anugrah ulangi hami madok sude perhalado dohot keluarga panitia pembangunan dua halak sian ganup wek, dua halak sian ganup punguan kur, dua halak sian ganup seksi, doho utusan sian HKBP Anugrah. Hutabay hami informasi bahwa sebelum mga dibayin surah undangan tu nahu sebut to kami nakeningan. Na berikutnya ruas napida. Mulai minggu sadarion nung apidahuria keluarga Johnson Sihite inangi Abu Rusitanggang dohot tolu yanakon nasida sian jalan pembangunan nomor 20 sia Wek Pitu. Nasida pida tu gereja HKBP Garut Resort Siloam Kandis Distrik 22 Riau. Berikutnya namoding. Nah di hari Minggu tanggal 10 sia Mei 2024 nunga jungolo marujungolo ni inang tiralam boru situmorang opunares tutup umur 87 tahun sian jalan karya rakyat no wek 5 napaduahon na di hari Selasa tanggal 21 Mei 2024 nunga marujungolo inang ni amang maaf ulangi hami nunga jumolo marujungolo ni amang Doktrandus Oscar Flyer Siregar Opu San Jose tutup umur 24 tahun sian wek 2 laos di Bonapasogit manang di Luban Raudo ulaon partuatna anggiama tibu tarapul keluarga namar sitawanoni. Berikutnya penerimaan guru sekolah minggu tajalodo gabe guru sekolah minggu ima Nyonya Nainggolan Boru Tapubolon dohot Nyonya Sianturi tersurat di son Sianturi huralatami dohot Nyonya seharusnya Nyonya Boru Sitorus Nyonya Sianturi huralatami ma Sitorus Tarima salinai Sitorus Boru Huta Barat Jala Asaro manasida di
sermon guru sekolah minggu hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 jam 10 WIB. Jala tuakan nanay mendaftar dope boima di pabua tu sekretaris nihuria. Ulangi hami madok, tajalo do gabe guru sekolah minggu ima nyonya nainggolan baru tapu bolon dohot nyonya bursitorus. Ulangi hami. Roma Nasida di hari Sabtu sermon tanggal 1 Juni 2024 pukul 10 WIB manang pukul 6 sore. Jala mulu adong gope naneng mendaftar diterima dope di pasahat ma informasi melalui situa nabi situa web nabi. Nah berikutnya pertanyaan seksi paropuan. Di hari Rabu tanggal 20 Mei 2024 di Patu Pahuriata do pertanyaan seksi paropuan masuk pukul 10.06 WIB manang pukul 4 sore maringanan di Garejaon. Tusude akka parupuan ni Huriata asaroma madohoti pertanyangani jala nomor kor di pertanyangani ima ari Rabu ina Ridia ina Naomi. Periodisasi distrik 10 Medan Aceh. Nah di hari Senin tanggal 27 Mei 2024 di Patupa distrik 10 Medan Aceh do periodisasi pengurus persekutuan perempuan. Jala menamat dohoti periodisasi sian Huriat tahun ima Inang Surtana Borusi Hombing dohot Inang Weni Borusi Tijak. Ulangi hami majaha Surtana Borusi Hombing dohot Inang Weni Borusi Tijak. Berikutnya di halaman Napapaton di hari Rabu tanggal 20 Mei 2024 pukul 10.04 di Patupa distrik 10 Medan Aceh do periodisasi pengurus persekutuan Naposo Bulung. Nama dohoti periodisasi sian Huriata ima Amang Robin Nathanael Panggabean dohot Amang Simon Parman Huta Barat ST. Ulangi hami madok Amang Robin Nathanael Panggabean dohot Amang Simon Parman Huta Barat ST. Berikutnya bunga altar. Na paredeho bunga altar di mingguta sadarion ima keluarga ni Amang Behu Tagalung situa Marboru Silaban sian Wek Walu. Na mangihuk muse nama-nama manang guar-guar ya karuas na berulang tahun sian mulai tanggal 26 Mei sahatu tanggal 1 Juni 2024. Tersurat di son di daftaron adong 37 halak. Izinkan kami atas nama Perhalado dan seluruh ruas HKBP Seyagul menyampaikan selamat ulang tahun tu na berulang tahun di minggu naung husebut to kami 26 Mei 1 tanggal 1 Juni 2024. Tuhan memberkati panjang umur, sehat selalu, dan diberkati segala rencana di dalam perjalanan kehidupan keluarga mereka. Renungan nagabe si jahon nami dison ima siapa Psalmen 10 ayat 35. Onma nagabe renungan di nama ulang tahun di minggu nahu sebut to kami nakening pujaha hamima dilehon hodo tuau perisaimu lau paluahon au dipake hodo tangamu nagugui lau mangurupiau jala serep ni rohami do nama bain au sangap ulangi hami majaha dilehon hodo tuau perisaimu lau paluahon au dipake hodo tangamu nagugui lau mangurupiau jala serep ni rohami do mabain au sangap. Psalmen 10 ayat 75. Di halaman 5 nomor urut pitu sahat Tuhan halaman nomor 15 tu halaman 15 daftar keuangan dohotak kapilian nadong disi tersurat di tabel-tabeli boima tajaha di nganat tabe jala moluadong nahurang lobi manang na salah maketik manang nahurang tikos di pangidorohan nami ma radedo hami majalo panorangion sian hamuna asa tapatikos di tikting berikutna ima
si pasahaton nami. Jala di doa nami di pasahak ma akan nahumurang molutunga do akan salah merhite-hite situa wek nabe asa di pasahat tu sekretaris Surya untuk diperbaiki. Ima tikting dimengguta sadarion horas madihita saluhutna. Pinasahat matiki tu kor wik onom a diuduti mose kor ama ek Saudi. Diuduti mose kor ama ek Saudi.
Tapa penguma peleta sada A dot sada B Uhud Marede Mahita Sian Bukedeta nomor 114 ayat sada rodeto. I'm a
Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita saluhutna las roha inangamang marsaor di parminggota di bagasa tikyo laos di paubuk tu ulaon paborhaton amang padita resort amang rumapea doho mangozak ko padita resort na baru amang padita aruan tabi siyan amang presesta naung leling dibuhul tikinasida tuha KBP hatopan ulang tahun sadarion huriyai jalatuani maulang tahun ni asa au tu son lasroha inangamang tapayuti ukma hatani debata usaha tuhita di Jesaya bidu onom ayat sada saharo di ayat walu songonom ma dido disi pangukapon taringot Tuhan muliaon ni Jehovah di tahun hamamate ni Raja Usia huida Tuhani hudul di atas habangsa natibbo jala namar mulia jala akarabuni paheana manggohi bagas joro jongjong di atasna suru-suruan serapim akan amarhabong onombe dua makukupi bohinasida dua makukupi patnasida dua makabakon nasida jala marsijouan manasida songonon nabadia nabadia do Jehovah Zebaot gok hamuliaon na liat portibion jadi humut talma aka ozahan ni tiang sian suara ni nama jou jala gok timus joroi dungi hudok ma marjea maau nunga mago au ai zolma parbibir naramudo au jala di tonga-tonga ni bangso parbibin naramun ahu maringan ai nunga di ida akamataku Raja Jehovah Zebaot dungi habang masada sian aka suru-suruan serapim madapotonau jala di tanganna sada batu arang nagara nabi nuatna sian langgatan dohok gacip jadi di jama ma pamangaku jala di dok idama odo nama jama bibir ni pamangammu paboa naung ni ucat utangmu jala naung hinukupan dosam dungi hubegema suara ni Tuhani nama dok ise do suruoku jala ise pardalanan nami jadi nikuma disodo au suruma au ima sahat ni turpukta inangamang hurian itu hatta nuaing masuk mahita tu minggu Trinitatis hasi tolu sadaun ni debata di paubuk tu topik ni mingguta madok nabadia do Jehovah Zebaot laos di patuduhom ma di pajouon ni si Jesaya marhite Tuhani di masa ni molotazaha di ayat sadai 5 tahun hamamate ni Raja Usia
mangulama hira 52 tahun lilingna si Yesaya. Inang amang jala di deretan niaka raja-raja na niadopan ni si Yesaya, boy taida mulai siap pemerintahan ni Raja Uzia, Yotam, Ahas, Hizkia, Sahat, tu si Manase na 52 tahun nak kaningani, taida madisi na barzolo partikiani masa-masa genting, masa-masa keadaan ni bangsa Israel na kacau balau, amburadur di sudehal, di politik, ekonomi, sosial, akaparsauran, lumobi di parugamoon. Di politik taida dung maruzung si Uzia nunga benang akaraza hati hai mempertontonkan arogansi, tamak, rakus, mauas di huaso, hidup dalam kemewahan tanpa peduli tuaka na mehmet. Imana masa di bidang politis, di parugamoon inang amang ibadah diula holan rutinitas sabing dangarong be parsitutuon songon parsitutuo taon. Amin. Marsitutu do ita na baribarokan inang amang akan amarkur na kaning 3 hali imula hula latihan taulak ko Josalinari sipata margere-gere do akka perkurikan idok hata-hata nai ma annom ma no nai inna artina isi adora so tampil di son zolo latihan do dang songon parsitutuo tai parsitutuon ni aka na porsea di hati hai anggo halaki si paula ulado ido baina molotazaha di bidusada ayat tolu di do disi di tadalobudo napuna ibana jala di boto halode panggagatan binahen ni tuanna alayang go Israel dang tumadda au jala dang marroha bangsoki posaroon lembu mengenal pemiliknya tetapi Israel tidak, keledai mengenal pulungan yang disediakan tuannya tetapi umatku tidak memahaminya. Setabi rupani ngau jago lebu dohok keledai ibadikon akasiuto Tuhan hati hai ndang bino tu bio jala molo tauduti musenang akapelean na pinasahat nasida tu debata tongdo holadalan nasida dirazumi laho menyogok Tuhan ido molo tazaha di Yesaya sada ayat 10 sada sahat tu 14 ido do disi rupaning tu di hakku do hinarea ni peleamu ni Jahoba di ayat 10 tolu unang beda dati hamu mabuah pelean si panganon somarniula di ayat 14 di hagigi horro hakku do aka poltak ni bulat dohot aka tiki pari rayaumuna Tuhan berkata jijik dengan ibadah mereka ala yang go ibadah ni akabipi lumobi nuaing akabipi si hagu lisok kita dohot wide sonarong par pengembangan arong par indrakasi
hurian nani hobasan yamang padita arwakian doho par distrik alasar distrik do amangon au matong do amang MPSD anggo ibadat tahun Dauro siat Jesaya Sara ayat 10 Sara 1 10 paton lomono rohani de bata amin sampai 10 halian non amenon baru ma amin na tutu tapa ujung ma jami tahun jadi 1 jam sero inang amang ima di parugamoon ini yang Tuhan lihat di kehidupan sosial ekonomi terjadi do kebobrokan moral, kerusakan mental dari semua kalangan masyarakat, pejabat, penguasa, pemerintah. Tidak doi di bidu 5 ayat walu 1:20 jupak kita do disi di bidu 5 ayat walu di do disi marzea mazolma aka pariterite aka bagas di parapet hauma tu hauma perampas milik orang lain ala marhuaso ibana imana masa menyerobot rumah demi rumah. Di ayat 10 sada mereka bangun pagi-pagi ninna disi marzia mazolma akana sugut hehe manuguti mangeahi si inumon napang dungo manugut pitor mangalului minuman keras hudul-hudul sahat tu borngin nyari. Di ayat 20 museisi buita ida inang amang di kehidupan ni ekonomi sosial kejahatan itu pola do didok denggan jala kebaikan ini adalah jahat di babalik haholomon gabe hati uron gabe haholomon yang penting sama-sama enak tabui yau tabui ho imanatikos molodang denggat diau menurut torengan pertahankan perjuangkan hancur petaho tarsongoni mai ke persekongkolan dia ka ngolu di ayat 22 songoni nang diuruk namuse itulah yang terjadi. Jadi tung apalah kacau balau do di masa ni molodidok nakaning inang amang di tahun hamamate ni raja usia amburadur penyerobotan anggohita isiagulo dao uida dititingi ipatu pado kunjungan tu panti asuhan itu kan adong nama ngalehon nabui tarbaisa unang pola nani leon ni halak diurusi na di bana ma nggo hita ison wida ibai disi on neng borhak ma tu panti asuhan idi do tahi parataro ma mananga amenya di alai panti asuhan baru tu elim musainna inang amang di tonga ni ada nasongoni situasi ni masyarakat na bobrok lumlam kacau balau dan arong bedina sida mangulahon hati goran ni debata di keadaan nasongonomma si Jesaya di jauh debata lau patupa pembaharuan perombakan total ngoluni na porsea di debata ima jamitata ayat sada sahatu ayat walu di son jala didok disi dibuhai dohot hata di tahun hamamate ni raja usia pasapolai kopamasu konon teraharun aneng dohonon ni tahun hamamate ni raja usia on
Buasa pola ditonjolkan hamamate ini Raja Usia. Raja Usia masai rikodo di perkembangan kehidupan harazaun Israel. Jala kurang persiasaran di masa ni si Raja Usia on na 52 tahun liling na si Jesaya mangula. Salah satu adalah masa Raja Usia. Raja Nabi Jaksana, Nabi Yusuf mamareta do dengan jala sai toktong mangalului Tuhan ibana. Jala saleleng dilului ibana Tuhani molotazahan di bibeltai nangamang sai jupang do ulau ni debata marhite pakobasion pemerintahan dia. Dan habisuhonna na menonjol bagi rakyat yang dia pimpin, bukan kehebatannya yang menonjol, tapi orang merasakan ada Tuhan bekerja melalui pekerjaan Usia itu. Tong do berenungan inang diau Jepang ni zolmana manada na Jepang doho tahu do pe adong debata mangula diau padita au ama au ina au Jepang ni gelekku do penang dihilala mangula do debata dia mokon, mangula do debata di inokon, unang-unang lam jaya au lam hebat au lam jago au alai di ida humaliang hadiriokku doi dang hadirion ni debata ido nani nya uban na dibayar di sor di tahun hamamat ini Raja Usia sudah ibaratihun ibana, tapi semua yang dia perhatikan itu menghadirkan ulau ni debata dihilala ulau ni debata di pemerintahan ni ibana pola do satu bidang militer. Ketika dia menyiapkan tentara dengan senjata-senjata jitu, mampu membangun benteng-benteng pertahanan secara strategis, secara historis, dijelaskan semua itu adalah karya Tuhan. Alai inang amang di ujungnya dia melakukan yang tidak benar di hadapan Tuhan. Dang dilului ibana be debata, bahkan posana di ujung ningoluna dia mengalami penyakit kusta. Jala di ayat sadabe satu ayat opat dipatudu debatama di situasi nasongoni nakaning nalumlangi dipatudu debatama sada parnidaan ni hapor seaon penglihatan rohani di bagas joro tusi Jesaya Roma parnidaan itu si Jesaya di masa ni akan masai dipatudu debatama hadirionna bahwa Allah duduk di atas singgasananya yang tinggi. Itu disi ulusna pakaiannya meliputi semua bait Allah, dikawal malaikat serapim, dikawal malaikat serapim dengan 6 sayap. Mangedehon Nabadia do Jehovah. Adong pamuzio tu debata ini na songon kurni ama eksauri do tayo nakani. Adong pamuzio tu debata tarbegi puji-pujian Nabadia ina. Jalamarhitei adong ma muse didok disi Goktimus joroi. Anggoison maret di punggana meksau di pola rikok Goktimus. Ada ngapala songon bobrok ningulu ni nasalpui. Anggohita sudi goktodi do ison. Amin. Uduk dari nangamang di ayat 5 ahado respon nisi Jesaya di parnida ni aporsiauni marjea maau innaibana nunga maguau perbibir naramu doau maringanar doau di tonga-tonga ni bangso
par bibir naramun ninaibana. Itor di paadop ibana hadirionna tu debata namarnida dang tu kau mangido. Tortarida do panadayo diri di kerendahan hatinya. Dang itoro ibana ay di hati hai ibana namana tardok nasatia tu Tuhani, tapi dia tidak datang berkata, Tuhan lihatlah umatmu banyak dosa, alairang dibahas ibana halak isi do na disulikit nibana dirina bagas lapatan ni putihan nang dihita alay ala pangusak kuno nan non tepola bagecian asa atop inang amang. Di ayat onom sahatu ayat pitu Allah tidak membiarkan Yesaya terluput dalam pergumulan kekhawatirannya. Ditadda ibana dirina roh ibana tuadopan ni debata madok dang tawau pasupang dohot hasangapon nabadia nasongonon alai taida maisi nangamang itorodo debata meresponi pernyataan ni si Yesayai marhite lemajjonok suru-suruan itu ibana marhite di tangan nasada batu ahadu sada batu arang nagara marapi mo pitor dibain tu dia dibain Nabi Nuak na siya langkata doh gacip di zamama pamangaku jala didok idama odo nama jama bibir ni pamangammu pabuan naung niucat utangmu jala nunga hinukupan dosam. Tidak ada yang lebih hebat dari kasih Tuhan ketika manusia itu mengenali dirinya datang kepadanya, tidak memperkarakan kiri kanan apapun itu, alai pitor diukap dipulihkan jala diayak walui didok mamuse disiduk sidungi isedo suruhku jala isedo perdalanan nami. Siapa yang kupanggil, siapa yang kuutus, inilah aku, utuslah aku. Omma inangamang isini zami taon jala laos omman waing suku-sukun nang duau tuhita sudenang. Jala suku-suku ini adalah pernyataan yang di dalamnya ada anugerah adong lasni roha moloi suku do beau isema suruoku molo soi suku beau dang dipakai beau ahamado honoku ahamado honotta alani nangamang arong mapiga-piga parsiasaran si hangulu honotta siat turpuk taon na barzolo taida siang ngolu ni si usiai hidup ini harus tetap menjadi berkat. Tung ditonjolhon si Yesaya do latar belakang ni pajowonna na ni pahubukon tungolu hamamate tahun hamamate ni si usia di si asas yang ngulu ni raja usiaon adong tolu parsiasaran narikot dihita na barzolo hidup kita harus menjadi berkat seperti raja usia. Raja usia natatadda doho guarna Azaria, raja na pasapuluhon di kerajaan Yehuda, raja na bijaksana dengan baik. 52 tahun ibana mangula masai taruli aman damai makmur kehidupan ninaniu uluhonna dihormati ibana jala mangolu toktong di bagasan hati goran omma tutu si hangolu honoton selagi Tuhan masih memberi kesempatan bagi kita tapake partikian kita manfaatkan hidup kita
Meluarong dihita na memet nang nabalga jabatan apapun itu. Apalagi sa tonga-tonga ni pamarentahanon tapake dalat telau patupahon aka nauli na dinggan tuhumaliangta songon raja usiaon. Napaduahon siapoin na parzului si buatota si persiazaran di ngolu ni raja usia, segala bentuk kuasa, segala bentuk jabatan, segala bentuk pangkat arong do ujungna. Surea kahab narong haboyon narong dihita marujung doi. Songon narong di si usia on marujung arong batasna. Mananga hape ikon marujung. Nuaing ahamana arong dihita. Asa toktong dohoron na tuhita setia di dalam kerendahan hati. Asa tapake na adong dihitai ada orang somaruzung lao pasangapon Tuhani. Iro nakaning edene kor inarabu do tae kor inarabu tunggodang basa-basa na binahin na itu hoin na ingot ma jala haposi pabahin ni Tuhanin na unang lupahon Tuhani itu teh unang lupahon Tuhani karena apa yang kita jalani pasti berakhir marusung do kamanami nanami di son magudang kalansian nakaning molo di ngotamui nang amang di haposomu songo kamion di batu duamu mano eng jongjok kamu marede saya mahami songonon alai bicet sosongonon do behami ni hojok ma ay wala jongjok kamu na manungguli hami do tong yak kano poso pakke tikim sugut songonon do ipe molo songoniati na sosahat do iba umur sekian itu tertebak langsung tubona pasogit seni matu surgo ibu adu tuhuta ibu taruh ulaun adat nena nakane bisa saja tak taboto udang nuai nginang amang perhelado padita pangula napeak di atas perumanna ruas masih hol pakai Tuhan moloi leo kohai pasokku baenokku narumenggan ninna tuhita bodo betalakahon ahaba inokku ahaba tu baokku aro binabui Tuhan ido persiajaran parua Hussein na parzulu po ini nakaning sangulu ni si usia na patuluho persiajaran sian raja usia kuasai diri agar tidak dihukum Tuhan pada akhirnya rasai diri. Tidak nakaningan pada akhir hidupnya raja usia ternyata tidak mampu menguasai dirinya. Dung lam sahat ibana di dolok-dolok ni hasangapon nai itariko do Tuhani. Dia terpengaruh melakukan penyembahan-penyembahan di bukit-bukit pengorbanan, mempersembahkan dan membakar korban-korban di bukit-bukit. Itu sebabnya dia harus dihukum oleh Tuhan. Tragis do parmatena di 2 Raja 15 ayat 4. Penyakit kusta ini nakani. Sada raja hati hai ima sahid ni pamatang nalea. Ikon tu sada raja mai songgok. Alanya taksidia ibana tutuhani. Persiajaran doon nang diau nang dihita asabui hita menjaga diri, menguasai diri, menghindarkan pengaruh-pengaruh jahat, terutama merusak kekudusan Tuhan di dalam diri kita. Lamarong diau lam tarida lam sodenggap parangeku parsauraku lam hebat di tengah-tengah dunia ini. Lam tadi hadirioku
dang hadirion ni Tuhani dipaingok mahita inang amang asabui menguasai diri dan tidak mendapat ganjaran hukuman Tuhan seperti usia di akhir hidupnya itu tadi. Dipaingok ma hita disi. Na paduahon inang amang si putih hatta sian jami taon mari tajaga ma habadiaon bagas joro ni debata. Di bagas joroi si jesayai Roma suru-suruani madok nabadia do Jehovah Zebaot. Di bagas joroi di Zouma di masa ni turpuk tahun fungsi bait Allah itu dipercaya sebagai tempat kehadiran Tuhan. Alai dang dijaga bangsa Israeli bei habadiaun nei iro banaro ibana patuduhon marhite suru-suruan itu si saya dang dijaga bangsoi benang nunga besega nunga benajis. Fungsi bait Allah dang be inganan hataridaan habadiaun ni debata dang be habadiaun kemuliaan Tuhan, moral para hamba-hamba Tuhan waktu itu, moral para penguasa-penguasa Israel hati itu waktu itu bobrok ngabizat dang betikos alani ibatuduo debatama dirina tusi Jesaya. Allah hadir dan menunjukkan kuasanya, dikawal dengan penampakan niaka suru-suruan serapim onom habonga inna. Sudenai paingoton si Jesaya bahwa selama ini Allah sudah kecewa dengan sikap Israel yang tidak lagi menghormati kekudusan bait Allah. Sampai di debata anak kandingan di ayat di bidusada ayat 10 sada sahat ayat 10 pati dang diau bei magi giau tu si unang buat peliammi sapeninna. Di zaman Yesaya fungsi bait Allah tidak lagi dijaga kekudusannya, nunga diramuni nasida alani inang amang. Mari kita periksa bait Allah kita. Atikdo nunga morot habadiaon ni debata siap bagas joronai dia ma bagas joroni debata tai adong dua na barzolo dirit taon hati kita hidup kita songon nahina tidak kondisi Paulus di sada Korintus 3 ayat 10 nomi. Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah dan bahwa roh Allah diam di dalam kamu? Nama dok napar zolo bagas zoro ni debata rohakodo audo alanita jagama bagas zoro ni Tuhan napar zolo on asa badia asa unang sega tapasiding aka praktek-praktek ngulu nama ngaramuni rohata nama ngaramuni hadiriota di hadapan di debata. Mari kita jaga dengan selalu disuguhkan firman Tuhan dang terjaga hitaun molo tapakke do pikiratta lau mangadobi saluhutna murado roi pangelani portibi alai molo sai pakulingi hatani debataro on ganu pari ganu manogut dang holat di parmingguon dang holat di partangiangan semiyama disi au sai wingot do ya husami tahu di son tiki ikarya pe bangunan dope au hamu resok nami unang lakka hosalakas ya bilu ni bagasmu suzolo makatai debata tuho unang puka ulaumu samemme ni memek na saliling somartangi ako pasahato tu debata nonsen ketika itu tidak kita hidupi dang tarjaga hita habadiaun ni debata ibagasan nguluta tak terjaga hita alan imari
kita menjaga di sana. Bukan berspekulasi, memberi argumen, memberi jawab terhadap orang yang menghina kita. Tak pula rikoti, tak pula rikot membela diri ketika kita terhina. Tak pula rikoti ketika kita difitnah, tertabain argumen. Tang rikoti, idamu ma Tuhan Yesus. Ditiki godang di pasukuton si Herodes doho silatus tuibana, saisip do Tuhan Yesus. Yesus seolah-olah tidak berdaya. HP sebelum ni mana pasupang do si Herodes do silatus, parpuri ipado muimana no pinggol ni tetara nama nakup ibanai. Sebelumnya dia bisa menghardik badai, bisa tenang. Pamalupon namar sahid, pahehehon namate. Tapi ketika diperhadapkan dengan Latus dan Herodes, dia terdiam. Ada sesuatu yang mau disampaikan, diajarkan kepada kita. Ainang dia lusi Tuhan Yesus pedaung lapatan na ikut cauk do na di rohani si Herodesi. Saya sukuni bana, saya sip Tuhan Yesus. Datuk subui diutam ditutup setiap pamangan ni si Herodes. Boy do, boy, Tuhan diam. Dan di dalam keberdiaman Tuhan ingin terjadi sesuatu kejahatan bagi Tuhan. Alai laos di parhohom ni Tuhan ido marhite hasahaton nasinak kapan nai laos ido parhitian ni debata patuduhon harazonna. Kita juga perlu menghidupi yang demikian, menjaga kekudusan kita itu dengan lebih banyak Tuhan membela kita. Dapola alusakui nairo ni halak i Facebook. Dapola alusakui mabain argumenau. Ngalea au adong gusto ni nangamang di medanon wae. Merasa ibana dihina dang boy ikut surero para ladui opat tali minggu ikut dititikon di jolo minta maaf puri itu awina. Iya bak. Dangasan aduh sah surat na tu distrik. Bagas joro diri tau. Molo istilah ni paditata naneng diuzakon igung nga beboy manujangin na. Idu zamitana molo kantor distrik ya. Igung nga ida alo ahanay torina. Inna buti. Boy tujang zol mado baru no ingon. Boy tujang inaraku habe praktek ko nawang paditaw ma. Inna buti. Hinangamang mari kita jaga kekudusannya kepada Tuhan, dan ketika itu kita bisa bertahan ido parhitean pakeon ni debata pasauton lomo ni rohana dingolutta. Amin. Abigali. Napaduahon bagas joro napaduahon ima gereja inganat tamar minggu marsaor marpungu parjupangata parsaorata doho dongata doho tumaliangta boado parangeku boado ngoluku boado hadirioku. Jangan ceritakan Alkitab, jangan ceritakan Kristus hanya sebatas supaya orang mengerti dan menguasai firman Tuhan. Pangula parhalado pasahat barita nauli alai koboy do nang Jupang ni humaliangi Jupang inau bigisai arong debata diau aong debata di ngoluku, bukan untuk hanya sebatas menambahi ilmu pengetahuannya. Dang lau manabai parbinotuan na taring tuhatan di debata lam tabba parbinotuan na lam malo berargumen dang disi ido na pinaturu ni si Jesaya nak kaningani hohom do ibana pitoro do ibana di paro do dirina tutuhani alaro nama nabadia tarida siapa koba siota ro adong wirok nabadiai hola ro nabadiai martimus main nade marasak ma martimus ada dampak kehadiran Tuhan kekudusannya danggawe sumber konflik alai sibuan aka napatoguhon ruas ni Huria kaparhalado songoni nang akaditongan ni bagasta
Ketika dikatakan menjaga kekudusan Tuhan dalam diri kita, itongan ibagas ta'ama ina songonda urok nakani-kani, ketika terjadi tantangan dalam kehidupan, buido benang dihilala anak komu. Angguamu konga metuaon, hola selak kami pero lau marpehadi tulan sia, amang tahe. Naluba do horwa Tuhani majuwon inna rupani. Aletong musi didok semangula do Tuhani di somba opukon innati. Itu kan inang semangula do Tuhani ba inna. Di ida musi kapar haladuna. Toktong majaga habadiaun ni bagas zoroi. Jupang ma pasu-pasu ni debata. Songon parsahak ni pasu-pasu ni debata. Tu si saya. Batauhon ibana mangulahon ulau ni na patuluhon pangazarion si hanguluhonota tukpe gudang hahurangata tungpe tardok pardosa hita, jangan putus asa karena Tuhan memberi kekuatan bagi kita. Ido edenilan sayati duk sonang rohaku ibai Tuhani porsukpe hutau dison tau mana porsuki. Memang si tahu nondui dokter pasidingi teologi ni hagabi pero madokoni tau ma na porsugi dokter pasiding anggona porsuk, tetapi di dalam itu semua ada Tuhan yang memulihkan. Bergumul mahita diakah hurangata ditiki ipaharo pita tunaro Tuhani ay molongaro menampakkan diri Tuhan di perjanjian lama. Tentu ada yang mau dikatakan hanya satu, yaitu perintah untuk memanggil dan mengutus. Ido molo di pada Narobi ketika Allah menampakkan diri. Jengai boto si saya naeng jowon na namai. Itu teologianya. Sehingga ketika dia tahu Tuhan mau memakai dia, anggo barzolo na niulani mana ahado, manada diri. Diri na do, hahurangan na do. Jala di hahurangan nai dang di bayi ni banai dalam lau majua ulaun nasian Tuhani masalah nanuaing nagurangan jolma jupang justru sosian hahurangan na justru siap pasu-pasu narong di mana terabet ibana tupat jauh ni Tuhani dak sanga au tuna marminggu benang dak sanga au tiki merhasohota di mana semertangyang ileu madiau Tuhan perbu ini vortian dung dileu Tuhan ini perbu ini vortian pasu-pasu di mana las imu sesi delenda mado dangarong mangarorot di bandang merminggu awinna horasma itu lebih parah lagi las pasu-pasu nani leoni Tuhani ibai sidalian barang bino tu bida ai hola alani gudang ni ulaon na ala ni gudang ni irazumi doi pasu-pasu setuhani sampai suarong tikina bija busenen satu sabtu ibana kuarizo memburu dolar hola nari minggu nama tikiku adong isangahum mamangarodam abina hukucek-kucek maasa mulak gareja non holan mazomuron nama asa sanga koring ugoso ale marsuko musik garejo dawina Roma tu gareja hosa-hosa terlebat mungkin doro Tuhani madok Roma hamu tuau akai pasu-pasu damang inna. Itu yang dikatakan marhite turpuk tahun amang inang alani i ahanabui ketika dalam hal ini aku tidak bisa apa yang bisa dalam hal ini ketika dalam hal ini aku tidak bisa apa yang bisa ku kerjakan hal ini ido nama jaga habadiauni bagas joro bano parana dung sek di siba keparange di huria Jupang anggo sia gulon sona suarong do besa tu distrik ala memang danga dong saya makatai makapanitia ne kan sabino to amang ipersoal homon ne ipersoal honan hape nama saya tiki pamiliton soolo dung terpilih na asing gabi holan namang gauri inna anggo so danga dong ikan amin ngabiga amin ni inang amang laos di pajowon nasongoni manuaing hita majagahon habadiaon ni Tuhani
dinani lehon ni Tuhan ni do betu hita tiki utuslah aku setabi dienet sian hata hebir skalak namar lapatan. Dia yang sudah mengenal diri di dalam ketidakmampuan, menempatkan dirinya akan Tuhan mampukan, maka dialah yang akan berangkat dipakai oleh Tuhan. Dan melalui pekerjaan dialah songon naudok nakaning dang ditongo si Jesaya skala hola lau pabuahon ngamar dosa ho ngasalah ho ngabobroko dang ineng pabona dang naing hola patorakon odo dalan ni debata dakolani inilah aku utuslah aku ni naibana di si skalak namar lapatan. Dia telah mempersiapkan dirinya untuk tempat Tuhan berkuasa dan meneguhkan orang-orang untuk mau berjalan di jalan Tuhan. Sutung lau hita hola patorang torakon, sutung lau hita hola pabuah-buahon, sutung lau hita hola laho patuduhon dalan ngolunai si Jesaya iro na pinatuduna gabi dalan ngolut taima inang amang tapatudu dalan lau patupahon aka nauli narenggan ibagasan ngolut tasigan upari dalam kondisi apapun tidak menjadi alasan untuk tidak berangkat. Bangku songonau mamereng setabi alawi de sodon netutui amang opung pradiwi meila duiba mamereng amangon urok majoru paning ala saya ini payutihut media sosial bawulu ro opak namar habok ni roha sadari itu opot bahabe au padita ialah pitu poda tohonakku serepe siras warung do terula au narohaku rupani. Dan itu menjadi bahasa neng huanologi hotusi inang amang. Pelayanan itu mendorong yang lain mengenal dirinya dan berangkat untuk melakukannya. Skala utuslah aku. Huida ngoluni dongan di batu panauli hupa adop tu diriku jala tarojar aulaho patu pahoni tung pedang terdungdungau songon napi natu panai ido nani dok nadison inilah aku utuslah aku jala laos di paubuk muse inang amang marhite ulauta sadarion imana pawarhaton amang padita rumapea manguzakon amang padita aruan lam ulima pakobasion ni napinaborhat lam ulima tong ulau pakobasion itong-atonga ni resot medan opaton amin lam uli dalam artian dihilala do penang arong do Tuhani di bagas joroon marhite ngoluni akka pangulana ngoluni ruasna anggoi tormalasakma. Jadi amang padita rumapea zono do boido molo masiol hamu lau tu siade boido masiol hamu manaruon natabo gosen boido be gobut amang padita aruanon 25 mangon uluan huria imedan pagaran ni pardamiakyan indrakasi pitor hatok do halakon 2 tahi gereja ipasongsong lau resort itu resort mahuriai di masa ni amangon pidda musisya ni uluan huria di pengembangan tong muse songoni itu resort ba mudah-mudahan dung dison sutungi baik kamu persiapan distrik alanga resort tong mamar resort tu distrik 10 Medan Aceh ai 2 uluan huria ida ibolus borha yozakot disi ulan huria borha seni padita resort di Indrakasi yozakon uluan huria pengembangan borha seni padita resort ba yozakon ano di sop padita resort sutung borha gabi parese sinaraku molo pareses pe unak pola joitor persiapan resort distrik ona de imajo rupaning alanima inang amang
naing ma toktong Jepang jalang ulut tahun hasahatan ni habariau ni debatata taruli mahita ihatan ni debata laho makanguluhon haluauta songon nani do ni epistelta nakaningani naung dihamuna do inna isi bari do naung dihamuna do inna baru tahe ayat 10 tului naung dihamuna do hanguluan saliling lilingna nunga dihita be hanguluan saliling lilingna borhak mahita mangula makanguluhon hanguluautai marhite nasai ngulutaon hasahatan ni habariau ni debata amin martangiang mahita Jehovah debata amanami para siroha na sumurung di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokopami moliate dihatam naung saor tutonga-tonga nami hanguluhonon nami ma ngulu habadiau mi marhite panuturiommu sayhu ukap pami ma rohanami inganan hasahatammu inganan ni huasom mangulahon lomo ni roham alani Tuhan hupasatami hibul ngulu nami tutangammu nabadiai Tuhan debatanami pasu-pasu ma huriam hakabipi resot medan opaton seyagul songoni nang hakabipi anugerah toktong parmudu aka program naung ditotopon itong-atonga ni huriam na duaon asal lempat tibulhon habadiaom muma pakubasio ditong-atonga ni huriam hakabipi siyagul hakabipi anugerah pasu-pasu sudi ruas ni huriam Tuhan mulai sian danak nama gudang na toras na tua-tua nang akan na tumua perhalado na pinararmu panitia sude matahe ali Tuhan asa mangula-ulaon dituturi todim na badiai sai pazupakon nang akasilas neroha asa molo zupang pe na mangarsahi sai huhilalahami dope adong gugu na siyako Tuhan hubuah kami di tangyang nami keluarga na marhabot ni roha se tonga-tonga di huriamon naung jumulu maruzung ngulu na tua-tua na sida homa na mangapuli suri keluarga tusuluanon pasupakot dohot aka silas ne roha nang aka pertangyangan na pinatupam ni huriamon sian sektor wek sada sahat tu wek 10 sudinang Tuhan dalan mamuji goarmu dalan mamio habadiommi papatarhon habadiommi mayali Tuhan gabi lam margogo akaruas ni huriam patupahon lomo ni roham dinatongon jupang akan namar ningot ari hatutubu ulang tahun kelahiran songoni nang ulang tahun pardongan saripeon ibagasan sa minggu manipat 7 luanon Tuhan debatanami say homa mangalehong gogo hahipason marmudu nasida marsada-sada nang songoni pardongan saripeon nasida asa say toktong pazupang dohot asini roham mangula-ulaon hobar tulomo ni roham toktong gabi hasahatan ni lasni roha na siya koy kudang akasakap na uli na nang sipatu paon ni huriamon lumubi may ditik kinazonok ima pakobasyo diakonia manopot akadongan nami nasopot somarama somarina marhite huriamo pakyamu pati bulon na razaonmu asama si beta-beta kami ali Tuhan aha nabui tarbaik kami
tarojar rohanami manupahi ulauni gawe godang taruli marhite pakobasyon ni huriamon nang aka parhobas di ulauni ali Tuhan sehoma nama masu-masu saluhutna Tuhan debatanami diobason paborhaton ni huriamma naposom amanami padita rumapea rabdoho keluarga manguduti ulaon parsuruomu tuhuriam HKBP Resort Medan Helvetia borhat nasida si Resort Medan Opaton pasu-pasu akan naung pinuka ni hobasan nasida lam uli saluhutna ali Tuhan nang amanami naposomipe paborhap ma ibagasan hai pasol las neroha na seko manguduti ulau pakobasyon na naposom nanaing diuzak kon di huriamon di resoton amanami padita aruan Tuhan gonggom manasida hurajumi hamisan hapor syaun nami di pararho nasida mangula di tonga-tonga ni resort Medanopa Seyagulon kapakobasyon nang merdalan lam mangerbang marhite haroro nasida itonga-tonga ni resoton sude ali Tuhan kakategorial na adong itonga-tonga ni huriamon songoni nang aka punguan kur pakke mai Tuhan hasahatan ni habadiaomu songon harorom tu si jesaya papatarhon hadiriomi papatar ma nang hadiriomu tu sude nang aka kategorial nang aka punguakor marhite ulaon program nasida itonga-tonga ni huriamon saat dihomahami Tuhan dinanaing marujung ulaon nami sadarion toktong tuho hupasahat tami asa homa namar muduho kami laos songoni Tuhan homar muduhon nang akadongan nami nasubuhi rap dohot tami lumobi alani hagaliun ni pamatang di parsahiton laosongoni lumobi naung leleng piak di atas puduman na dang tarlakkahos saro marsaor dohot tami dang tarlakkahos samangula-ulaon soala ni hatuaon torop akka dihaposo odope peak di atas puduman na dang targuara kami nasida marsada-sada alai homa Tuhan nama dauni nasida pakulingi Tuhan asa hisar rohana hapor syaonna hilas mangaranap tuho mamio gogo syakko ali Tuhan mamio hahipason na syakkoi asa tanganmu na badiai nalabok nagok huasoi surduk kom mabubu sahit sepamatang apeho tangami mamasu-masu nasida mangaliho gogo nang songoni mamasu-masu si panganon si inumon ubat na pinarsaulihon na asa molo tunga dong siya tonga-tonga namion na luza pature-turehon keluarga na tongod di bagasan hagaliw ni pamatang pahisar todina asa jupang gogo patupahon haulion itonga-tonga ni nguluna si ganupari jalo matangyang namyo Tuhan asima roham dihami marhite Yesus Tuhan si hokop pami martangiak kami tuho amin tapasahat piliata maredehita bukwede 640 elu Marinde maita siang bukwedeta nomor 640 ayat sadadon.
Daudu tu imuse papungu pelayan patoluhon los parbohoton nama tapandita urmapea Roma hita tujolo manginang. Marede maita sian bukedeta nomor 807.
pasada. Sa meta acara paborhato dohok mangujakon mari dihita buku di onom 467. Amanami nanami dongan sahuria sadari oma paborhatota amang padita tupal willi rumapea STH siar resototu pakobasun nasida naik baru hobartu SK nasida tahamulate homma tutu hatta sude pakobasun nasida nasai laun di HKBP Resort Medan Opat Seyagul Distrik 10 Medan Aceh. Obartu sita begema surat keputusan ketetapan ni opui eporus HKBP taringo tu perpindahan nasida. Kantor Pusat HKBP, Surat Keputusan Ketetapan nomor 63 garis miring PDT garis miring SK garis miring 03 garis miring 2024. Eboru Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Tupal Willy Rumapea Sarjana Teologia Magister Manajemen, nomor induk pegawai 199807 garis datar 1 garis datar 1903 1970 garis datar 010 tanggal lahir 13 Maret 1970. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Medan Ampat Siagul terhitung mulai 1 April 2024 menjadi Pendeta HKBP Resort Medan Helvetia Distrik 10 Medan Aceh dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan
surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan pertama kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan berikut kepada para pihak dan lembaga internal HKBP berikut dengan pertinggal yang keseluruhannya untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 27 Maret 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Au atas goar preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, hupapor hak mahamu amang padita tuppal willi rumapea sarjana teologi magister manajemen, sian HKBP Resort Medan Opat Seyagulon, tu inganan pakobasyo muna naik baru. Sai di pasu-pasu tu hatta ma akka pakobasyo muna na say laut di huriaon, jala di pargugui, huhut di patau ma hamu mangula di huriai. Amin. Tauduti marid di mahita. Hamu amanami inanami dongan sahuria, sadari omma ojakonon amang padita suardi aruan sarjana teologi, gabe padita HKBP Resort Medan Opat Seyagulon. Obartusita begema surat keputusan ketetapan ni opui eporus HKBP, taringotu penempatan nasida, dohot ulaun ni padita resort hobartu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton. Kantor Pusat HKBP Piaraja Tarutung, surat keputusan ketetapan nomor 62 PDT SK 03 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Suardi Aruan Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 200912 garis datar 1 garis datar 26101978 garis datar 018, tanggal lahir 26 Oktober 1978. Jabatan dahulu pendeta fungsional HKBP di kantor distrik 10 Medan Aceh, terhitung mulai 1 April 2024 menjadi pendeta HKBP Resort Medan Ampat Siagul Distrik 10 Medan Aceh, dengan ketentuan: A. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C.
potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. B. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan pertama kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan berikutnya kepada para pihak dan lembaga internal HKBP berikut dengan pertinggal yang keseluruhannya untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 27 Maret 2024, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditanda tangani. Ulaon ni Padita Resort. Parjolo, Manguluhon Resort na Resort Rapdohot Parhalado Resort. Paduahon, Manguluhon Huria Sabungani Resoti, Rapdohot Parhalado Partohonan. Patuluhon, Manguluhon Rapot Resort, Rapot Parhalado Resort, Dohot Akka Rapot Namar Rumang Tirket Resort. Paupaton, mamikiri nasa narikot, natau panguluhon dohot pahehon Huria, dohot Parhaladona di Resoti. Palimahon, maniroi Huria na masuk tu Resoti, lao manggohi tanggung jawab na. Paonopon, patuluson aputuson ni Sinode Godang, Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, Majelis Pekerja Sinode Distrik, dohot rapot Resort. Papituhon, mangaramoti dohot maniroi parhepengon, dohot arta ni Huria na masuk tu Resoti. Pawaluhon, patupa evaluasi dohot mangaleon laporan pangulaon statistik dohot keuangan Resort tu rapot Resort dohot preses. Pasiahon, mamata-matai dohot mangarado ti hasasaut ni pardalan 55% sian pelehan na masuk tu ganup tu Huria na adong di Resort. Sitongosot tu BPSK hombar tu naong nitotuhon. Nuaing nungadibege hamu SK sian opui Eporus HKBP dohot ulaun ni Padita Resort mangihuton aturan peraturan HKBP. Nuaing na manukun maau diamu amang Padita Suardi Aruan sarjana teologi. Naolo dohamu o zakonon gabe Padita Resort lahu mangulahon ulaun songon naung binege muna nakin. Au atas goar preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Marhite-hite goar ni de bata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni todi porbadia. Hujak mahamu gabe Padita HKBP Resort Medan Opat Seyagulon. Sai didongani jala dipargugui Tuhan de bata mahamu, mangulahon saluhut ulauni, asa marsangap guarna marhite-hite pakobasyon muna di Huriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan sahuria. Jako kamuma amang Padita Suardi Aruan sarjana teologi gabe Padita HKBP Resort Medan Opat Seyagulon rapdoho keluarga. Jalamar siuru pamahamu di bagasan hasadaun ni toddi patuluson ulaun ni tuhatai. Maredema hita.
mahita, ali di bata amanami raja ni huriai, mauliate madiho ala naung diluas ho amang padita tupal willi rumapea sarjana teologi, magister manajemen makobasi huriaun na selaun, pasu-pasu mapakobasyon na sida bain sangap di goarmu, pasu-pasu manang naposomi manguduti ulaun na diinganan pakobasyon na baru, mauliate manang rohanami diho, ala naung ditongos ho naposomun, amang padita suardi aruan sarjana teologi, lahu marhobas di resoton, sayurupi, pargugui jala patau maakan naposomi makobasi huriam, asamar sangap po di saluhut panggulmit ni huriam di luaton. Laos pasu-pasu manang huriam sa resoton, toktong marhasa daun lau manidangi di tonga-tonga ni luaton, mauliate madiho, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saat mahita tu partikian cara medokka kata adong 2 tambahan di acara tahun ima parjolo di antara nomor 3 dot nomor 4 non adong pemutaran sekelumit film pakobasion ni amak padita rumah pea dungi adong acara palimaon ima napasaton hata pasahaton sian keluarga pendeta na niojakan naro tongon ditikion masuk maita tu acara parjolo ima hata partadingan sian na pinaborhat tu pasatami mat partikionon tu amang dotinang tujulo mak. Tu boruku si Pudan Romaho itu Abigail naparjulu mauliati ma tapasahat tutuhata pardinggan basay naung mangalehot tuhita ka nariko di ngoluta di parmudu-mudu ngoluta dileho naka asin rohana tuhita alani i patut mahita mamuji guarna nabadiai napadua hondu nga sepakat tami padua homanon mandoko kata siakita inna alemanang nabohape ikon pasahato krutiki tu inang padita apala sakababa ko dohono mudoinang uruni raja ate baru penuh pagajang iya moliate ma tutu tapasahat tu hatta pardenggan basai hipas hita di bagasan tikion boy hita busur marhite hatana amang inang nahuha holongi hami dison kami keluarga padita rumah pea alanong ojak kami di HKBP Medan Teladan permisi mahami sian hamu saluhuna tikini opat do dana boy huwa kami tuson alai alani akka ulauna dohot persikolaan na soboy di tadikon alani akka ujian ba nong dison ma nasida amang inang rap dohot hami adong do dison mewakili buru nami siap Pudan borhat mahami amang inang tanya ko kamu mahami di tempat nai baru asa gabe barita nauli lasni roha hubuk kami di san nang tanyang masih tanyangan mahita saluhuna asa margogo hita las rohata mulaulauta songoni mahata sian hami moliate hutabay mamusenang hata mauliati
mauliatima upasahat tami tu sudi dongaku perhaladu atas kerjasama ta natulu 1,5 tahun non diaka sihubasata lasrohaku alai pasti do gudangaka hahurangan nami ditiki manguluhon resoton manguluhon huriata jadi tuaka dongaku perhaladu atik tu ngadongaka hahurangan nami salpuho kamu mai unang utamu ati amangda alailos dohono nami dotong paingotok kita taulama tohonata naung di pasahatu hata tuhita mauliate manang disudi aka amanami inanami panitia pembangunan aka tokoh-tokoh na mangalehon rohana tu pembangunan di Huriata luar biasa padongan yang muna luar biasa perhatian muna tak kola pikiran amang inang panitia pembangunan alai si humisik muna pe partikia muna idobana boi uli teste saka na tahubasion mulu pedang apal huguari hami sada-sada hamu amang hu boto do hu hilala do songodia paku basion di panitia pembangunan diala berlanjut do perano ni jadi luar biasa amanami inanami panitia pembangunan mulupe 20 hudok dangna mangoriak kasangap ni panitia pembangunan amang natutuan nami amang Dr. Maruli Siahan Opu Pratiwi amang Irwanto natutuan nami di son baru amang Profesor Jonker amang penasihat dotong amang Manurung ate Nasian Week 2 amang Loren sudi mate nasubui hugari alai mulu pedang apala hugari husebut guarmuna luar biasa dosa sitong anggo panitia pembangunan losdoroku tu anggiku amang padita Suardia Ruan aka nasida ka tokoh-tokoh na bui rap dohotita makubasi di huriat tahun di resort tahun terjupangi mano naka dongata perhaladu isi dona neksi jupang aku di son isi dongata marhobas perhaladu resort pe tongma ate termasuk ma panitia pembangunan suang songoni tuhamu ruas ni huria luar biasa do berzumuna tuhami luar biasa do perhatian muna tuhami tanga pala bui huhatai di sosudi alai nunga suani di rohanami tanga dong nahuingot tami aka nazukat siak kamu alai aka ulibasa naung huzalohami siak kamu idu sudina danga dong aka nazukat atong tanggiang nami Lasma Rohata, Lasma Rohamuna, zonok doni desa teladan. Mula dong akan namasa di hamu pabu hamu tuhami. Silas ni roha, manangzut ni roha, udah kamu mahami. Buru zonok ni. Dohono nami dotong maulia itu tu amang anggin nami, amang padita Indra Hutauruk, nama wakili Pereses, rab dohot amang situari tahun ngate mauliati ma ala bui mardalan acara tahun di bagasan las niroha nasiatuhata tonggo dohono ku mauliati tu akadongaku pangulan agok tiki amang padita be sitiu dohot keluarga suang songoni inang bibil fro jelita buru samosir mauliati ma rap dohot keluarga mauliati ma diaka kerjasama tasalelingon molo huida kerjasama tai dengan jala ikon dikembangkan mamusai nangi asa bui tupa mardala nakasilas di roha suang songoni losodotong dohonoku mauliati alai los memori matongon adonggo tapatu padison
koperasi simpan pinjam. Anon ketuana boy mano disukun tu inang Veronica Sitanggang nasida pe mangaleo rohado amang eko panggabian kudang gope nabuo di sona ka dongata martukar pikiran. Jadi nunga dong disa sopo-sopona, nunga dong disan kantinna. Memang hirpinado rohaku pitor mardalan koperasi konsumeni alai ikonanggi kurra pasautoni. Ba habi mama mulai hamu manon patu pahoni marsiajar manggi kolak ni dia manon si patu pota alai yang gorencanata bohado gereja berdampak tu ruas nihuria gereja desa dan gereja kota itu saling kerjasama imanggo konsep tai alai no balagan no marga di sodoi inang Veronica Boru Sitanggang nasida do ketuata alai udang maranon nanang sipatu pota. Mauliate matong di sudi seksi. Sudi seksi termasuk may tim multimedia. Multimedia luar biasa aka amanami dan nami rabdoh takaburu nami anian akon nami di son. Kembangkanlah multimedia kita itu. Mungkin masih banyak lagi inspirasi yang bisa kita lakukan di sini. Ada banyak orang tua kita di sini mendukung tentang pembiayaannya. Holamadok do hita tunasida salma transparan kita. Jadi kembangkanlah jala pawoku do di desa Teladan ba dangapala sokona tabainon zona bidono kamu lahu mangalatik tu desa Teladan asabuin non arong usai pengembangan pelayanan na berbasis multimedia. Alarodo di son sin hakabi pianugrah mauliati ma amang si hobbing dohota kadongaku parhalado amang huta barat inang Boru Sitanggang dohota ka dongan na Rosian anugrah. Ate lasroha taihuto manon kerjasama tanda salelingon. Ale paboku dotong tuanggiku gudangku petanggung jawab tatu anugrah ala mardala do pedisi yaka laho paturehon. Baik di pagarna, baik di langgatanna, ala yang gereja ngatistis. Jalaboy tardok, sian hakabi pisyagulodo laho manarihoni. Atong amaginang gudangay sa situngan na nagsidohonoku, di sudia kaparjo pangatay. Apalagi di Punganama, doho di Punganama, si pata huboto do ay marhuru padi teruma peo sabinoto mang natudi suarana. Gugu suara saya ada, tusi suara saya ada. Gugu suara opat, tusi suara ni padi teruma pia. Suara tulu gugu, tusi mana ina. Lastoroha disi, molope si pata dangapala gugu suaraku, hola ke hadiraki pinyan, ba manabay semanga may. Ate, oliate ma disudia ka guru-guru sekolah minggu, luar biasa guru-guru sekolah minggu, seksi remaja, naposo bulung, kangi Punganama, tim seksi ama amang siturus, airon ng amang siturus, seksi ina, lansia, ate sudima na hupangwari hami. Hulako kami sa nari, amagin ang lasrohan nami, di parjupangata selama tolu 1 tahun non. Molope pindah hami tusan, danggabi putus hubungata, lasmarohan nami, lasmarohamu natong. Ulakun solat nari atik tu ngado ngaka pangalakan nami ado ngaka na hurang lubi lasmarohata disi unang ma ingot-ingot tamu noni ate songonima hata siya kami ale hupertegas ma hobar tutik ting nakandingan sudido panitia pembangunan parsidoho tanno di ramah tama amaginang songonima hata siya kami udima. Ya temang sa maita tua tapamuai sian na pinaojak satami matikyo tu amang dotina.
Abdorakso hupasahatami hata pamuhay siya kami izin tuamang preses asa laos di soma hujo hami aka danak sa toktad daw muna ti aka mangkan ngate laos pasahatot tabi jumulon naro aku deng kadotong asa tong bigi umu suara ni inangon ala tabudu suarana bigiamu mahaduan ate Mauliate ma di Tuhan di sudena holong di rohana na manugu-nugu hita. Jadi huhilala mulu sianau hola pandadeo diri mate memang nian ngadong piga-piga nong manada di son ala tongon di Universitas Agape Penomense duau makubasi padita duau lai pengajari di san ngaung piga-piga hubereng di son nakina dok minggu pagi penga hubereng mas jalan kami deba mulai ate ma di Tuhan hupikir neng dohonoku amanginang jako kamu mahami laho makubasi jala masih rupu-rupan masih tangyangan asaboy merdala sude pakubasioni dohot dengan hurang lobi ano dang apalatung boy ni dohota sude alah memang hurang hipas do pamataku alai satolak migugoku itu kodohotaku do manang nadi natolap satolak migugo ikut dohotama jadi tak pola huilala na ikon tak pola na malasau ni ngoma ate hutono kudo jejak ni aka dongan terlumobi aka ina ni padita manang na pangulan ni huria asa manghite-hite ay hami do tiruan tong di tonga-tonga ni huria ide teh di mole ate ma di tuhata mole ate ma sude tuhamu amanginang para lado nami amang padita resort ison dohot inang amang padita Indra sekretaris distrik dohono doi sutung muru ando tiba sunguninang sudia kana haolongi hami ison naro rap dohotami perhalado sian HKBP Pengembangan perhalado sian HKBP Indra Kasih sudi ruas ni huria nama kaholongi hami na boruku rodo nangison inang udah ladang boybe na tua-tuai ro alanu nga di bagasan gudang persahiton nga metua jala kakakku siya kanga pedi sodo rap dohotita sung ninang amang padita resort Simalingkar hahanami di sodo sung ninang kepala program studi pendidikan agama Kristen amang guru bangun munte SPDMM dohot inang do keluarga di son mulai ate madihamu saluhna tuhat tama nama masu-masu parsaurata horasma dita saluhna jumulo mata dok mauliate tutuhat ta pardengkan basai na mangalwasita marsaor tumangi hokatana na badiai mamuji pasangap ibana di tonga-tonga ni joro na pinarbadian non mauliate ma tong tapasahat tuama nami praises naung manguluhon ulaot tadi baga sa tikion saya di pargugoy itu hama ala amang lahop mangulak kaulaw ni tuhata tujulan ni ariodo pe songoni nang tuama nami MPSD amang situari tonang dison mulati gudang madi ulaw pakubasyo ditiki dohot diaka nauli naung huparasa ulihok kami di baga sa tikion songoni ma dang lupa hami pasahaton mauliate tu saluh naka nama kahulongi hami satabi mulutu kujojori ate mulutu kujojori ala memang huilala luar biasa do holongi ala kotu hami na perjulo sian dongama sia kantor distrik amang sekretaris distrik nami padita Indra lupa do ibana nakin sila potik ay doon nang Diakones Julinda Burulubis di son huilala hami ate ala na sida do tong dongan nami
marhubas di distrik laos doho do na sida na pataruh hami hulala tureso siya gulona te. Jadi mau lihat ma songoni ma mau lihatin rohanami upasatami tu bapak udah di son situa insinyur aruat dohot inang uda ditiki naung nelehomuna songoni dohot tu abang anda padita tibul hutahaya dohot kakak di son sangat luar biasa do kebetulan tang apalah kebetulan ya teh sa distrik kami alai ibotona muli tu marga si majutak marhaha maranggi doh na mangalap ibotokku siap pudan nami buruaruan jadi marga si majutak ma pamuruan nami ate jadi memang dak kola nalani marga hutahaya kami marhaha maranggi nangidun yan naung gopas alai tongdo iboto nami tu sada marga na hupamuli hami ate songoni ma mau liate nang di haradion ni aka dengan nami parhalado situa secara khusus sian HKBP Pengembangan laos merdomu dohot hula-hulai ate amang situa ha butar-butar di sodona sida rap dohot inang bao dohot nyonya situa kapak pahan inang buru pasaribu rap dohot tami na julu marhubas di HKBP Pengembangan songon sekretaris dohot parar tahun nami na julu di saan alai nga perjulo na tuwe-tuwe ate ngoli ate ma di haradio muna madohot ilot tadi bagasa tikyon songoni nang parhalado sian HKBP Indra Kasih hala amang situa Dr. R. Panjaitan tongdo di nomensen nasida mau lihat di haradio ni hala amang tu hala inang situa insinyur EMY Buru Simarmata Rabdohot amang Profesor F. Tindaun tongdo di nomensen nasida jadi kami memang ale-ale te mau lihat di haradio muna Rabdohot iboto nami si Eugene ate ya mau lihat nang di haradion ni inang sebetulnya dang apalala na situa bion atung apalau heto kami do songo kakak nami kadungod di HKBP Indra Kasih inang situa ML Buru Manurung mau lihat di haradion di tiki do sudi akan nauli nauk pinatu pamuna tu hami bui sahat napataro kami tu ingananon songonima secara khusus buanon pasaton namin nang tuaka hula-hulai terlumubi ate ala inang bao Buru Sinaga ala hurang hipas lai dang bui rap dohot titan waeng say tibuma sehat alai laos dohot do paraman nami di son Pak Gio nakpipu di bana hubereng ko ala nama omoki memang luar biasa dote mau lihat di haradio muna songoninang di laiku Pak Grace dohot inang bao rap dohita do di son mau lihat gudang ma songoninang paribakku do sebetulnya lai tong berekku ate siahan mangalak buru silain mau lihat di haradio ta songonilas lumubi mau lihat gudak ku pasatami tu ala amang insinyur P. Simarmata inang Buru Damanik di son asatakas pabotohonon nami akamang kainang dung marhubas sami di kantor distrik jabunasida ma nabui huingane hami na para dihobagas jala memang sangat luar biasa tang nabuhiad do pinganan bagasi alaya ala diboto nang borhat mahami sian bagas Suria hape dang arong do pe bagas si topoton 15 hari langsung dihubasi nasida aku boto songo dia perjadi ini budi patu panasida maceti pak bagas suhingane hami alani daktar halupa kami mau lihat gudang di pabayanan ala amang Senior P. Simarmata dohot inang di son dohot do si putri ate
Mau lihat gudang sangat luar biasa jalan memang tok tang yang nami ditabai Tuhan pasu-pasuna Tuhamu tu keluarga tu akayanak tu akatikin na yang roh dipatulus aka cita-cita nasida dohot akana sinakap neroha nasida. Songonin ang tu keluarga ala inokku di son naburu ni na taon inok simatuaku di son inong simatua na Martino Dohon inang buru manurung perjulu amangi kakak nami siakangan kakak Periban di son mau lihat gudang songonima sude dohot aka dongan ni inangon na marhubas di Universitas Kabupaten Mensen Medan nak pedisok kamu marhuria ai huetong ko na dohot dohamu pataruhok kami tu ngananon hala amang buru siat turi di son dohot naburu dohot tarlumubi abanganda guru bangun munti abaku don sian guru huria alai laos nasida kaprodi di program prodi agama Kristen pak di nomensen dohot nasida noang pataruh kami di son ngoliati gudang ma disaluta ka pabayana muna akamang akainang mulutung gajak pe hujojori sada-sada ba ala naku pasti hoddo pasti dangarong nalupa on kan ala lohok do nasida di bagasan ati-ati dohot roha ala ni holong nama si holongan na selaon songoni mahu pasatami nuaing partina dama ate au padita suardi aruan dainang nama nubuhonau buru silain jadi mularok tapu bulu silain ba martulang mernatulang mahami alai dua inoku inong nahinan na parjulu buru pajaitan ipetong do martulang tu pajaitan ente hala inata di son padita Imelda buru butar-butar padita jala inong simatuaku buru hasibuan di basa-basa ho debatari hami omma na tuluon tulu danak dua buru sada bawa nobalga perpinggiran kalas sada SMA dope inuaing na nomor 2 on kalas sonom dope alai nang masuk mau ni simpi jala siduri-durion kalas 2 SD dope on nang tu kalas tulu ima pertinada siak kami alani dohonon nami ma mau liati gudang di pajak komuna di hami ruas ni huriata HKWP Seyagulon ruas ni HKWP Resort Medan Opat ala dohot nakin anugrah idison jala sayrak mahita tujuluan nariot tutu omma namat cegomos pangidun nami tu hamu akamang kainang gudang do hahurangan nami gudang do halebbaun nami gudang do keterbatasan nami akamang kainang alani macegomos supangido hami tuhamu asatung martangi yang nagomos mahamu tumangnya kok kami anggiat radi tuhatai majama bibir nami naramunon nagok hagalionon anggiat ditangi hodebata pangiduata di patau hami lahu mangulahun ulahun naduk dukon anggo solo hamu tumangnya kok kami salakkan aturedak kadalana kami anggo solo hamu tumangnya kok kami danga dong nanggo sada ulahon nama jadi boy ulahonon nami alani saulak nari macai gomos supangido hami akamangkai nang tangya kok kamu hami anggiat margugo mangula-ulaon ta di tonga-tonga ni huriat taon asa margugo hami asa tahu hami lahu manguluho huriat taon tu akatikin na naing roh dipakke debata hata nami gabi pangapuli
gabi na marguguihon na patuguhon rohan yak kanagali di tonga-tonga ni huriat tatutikin na naing roh. Ang giyat bulus ng rohanami tumangyak kok kamu di guaramu na sada-sada tutuhatai. Ang giyat di patulus tuhata kasakat na di tonga-tonga ni ngulut jala sudi marlas ni roha ruas ni huriata hakabipi saresot medan opat sayagulon ala ni pagkubasiota tuakatikin na naing roh. Laos na parpudi dohonon nami mau liati gudang tua banganda padita rumah pea dohot kakak di son songoni nang tu saluhut nak kadongan nami parhalado nagok tiki di tonga-tonga ni huriat taon abanganda padita bi sitio inang bibel pro buru samosir dohot sudi hamu akamanami inanami parhalado di tonga-tonga ni huriata dohot sudi akka seksi-seksi nama kubasi di huriat taon songoninang panitia pembangunan rodi sudi tahena mangalehor roha di tonga-tonga ni kapakubasiota di tonga-tonga ni huriaon muliati gudang dohonon nami dirahut holong nasiat tuhatai mahita mga dua kaulaon tua katiki nanaing roh saulak nari mauliati gudang dia banganda di son naung gudang mangaleho paniroion mangaleho nakapikiran mangaleho ragam niaka tudu-tudu nanaik sepatu paun di tonga-tonga ni huriat tatutik nanaing roh sai di pargugui di patau tuhata ma hamilaho mangulahoni soni nang abanganda dohot kakak di pasu-pasu Tuhan mangulah kaulota di huriata kabipi resort desa Medan Helvetia doate di desa Teladan di pargugui Tuhan ma salut naka pakubasion niabang dohot kakak baik kasangapon di guarni tuhatai na parpudi sahali memang dohonokku do buhado naing benokku manguduti ulaun ni abakon narohaku ala do nakinggok keterbatasan dohami jala hitcani kakak operadang taradu hati dak taradu apalagi songonong pinabotohon ni halainang nakin sotung buah-buah rohamu mulutung dang apala sikop dang pitor hibas inangon nang lahu makubas ya kana rekod di hita ala tongon songon na pinasa nay nakin di bagasan kurang hahipansod dope tang ako kamu manoang tibu nang tanggalaka parsahiton sian nasida pahupuku adong do dison mauliate tunga palaw mara na so bui huhalupa hotong siahan dohot boru pahupuku boru aruan pahupunia baku tong dori nomen senibana mengajari jadi di pargugui Tuhan ma salutaka nadinggan nauk tapatu padiaka parsaurata nak tujulo solat nari tuhatta mana mangarahuti holong na yasi di hita saluhna anggiat takas tarida hatan itu hatan nok tatangihon nok pinasaan ina posona marhite-hite ngulu ni naposonaon nang marhite ngulut ta saluhna takas mian tod dini debata na pauliuliho di tonga ngulut tagan umar sada-sada songoni mana bui upasata mi kana hurang lubi mangido mapami horas mari hita saluhna ya memang sa mahita tu acar patuluon hata borhat dot pajakonon sian sahala mewakili ruas pasatami matu amang non ditudo amang kombes doktor maluli sian di hita saluhna mangida praktikian di nama dokata di acaraon di pasada ma sian ruas dohot na mewakili perhalado pasatay ma tu amang
Molate ma di tuata, molate di tasaluna selama hari minggu ma dihita ruas ni HKBP Siagul. Na hormati kami Amang Pareses Distrik 10 Medan Aceh dalam hal ini diwakili oleh Amang Sekdis Pendeta Indra Hutauruk Dot Situa Aritonang. Na hormati kami di Amang Pendeta Rumah Pea Dot Inang Baru Lubis Diakonis Ima Pendeta Desa Hilpetia. Na hormati kami di Hal Amang Pendeta Suandi Gebetaring Suandi Sinabela Suardi Arwan STH dot Dinang Pendeta Butar-Butar dot Suri Keluarga. Na hormati kami di Amang Pendeta Bengkiang Sitio dot Inang Bibil Pro Boru Samosir dot Suri Parhala Doni Huriata. Narong di HKBP Siagul Tarlu Mobi Sanak Kautusan Indra Kasih Pengembangan di Sodo Amang Pendeta Hutahayan dot diaka keluarga ni Amang Pendeta Arwan dot keluarga Pendeta Rumapea dot di Sudi Mahita ruas ni HKBP-on di Amanami dot diaka Natutonami dot Sudi diaka Punguan tukpe salah kunaing sen mewakili ruas pasaton hata nok sada mahita teh. Jadi di bahasa Tikyo tamado hita pasahaton hamalation nirwata tu debata boy hita mangulahon terlumubi ibadah hari Minggu dot paujakon Pendeta Nabaru Amang Pendeta Arwan rap dot Inang dot paborhaton di Amang Pendeta Willy Rumapea dot Inang dot Sudi Keluarga. Molo hami siar ruas mamereng diaka Sudi molo pimpinan di Huria adok pergantian adalah merupakan suatu hal yang biasa untuk merubah dot juga untuk meningkatkan karir. Jala terus terang selama tulus 1,5 tahun ya sangat banyaklah perbuatan naung diulauni Amang Pendeta terlumubi dot di Inang Isonate di hami ruas ni Huria HKBP Siagul. Nah paling utama di pelayanan. Takas doh berkami diakana marsait, diakana berduka, bahkan sukacita, bahkan secara tidak formil adalah merupakan sebagai kekeluargaan di Patuduhun Hala Amang dot Inang. Tarlumobi dihamisa diri sebagai panitia pembangunan do sudah karuas moloro tu bagas ninasida itor humalaput do Inang Boru Lubis lau mengadopi melayani bakal surya narung hijau makanan dikeluarkan. Ini sangat luar biasa teh. Jadi na perlu amang nong dengan nauli na selama no pelayanan muna kami pe bono nami do bagas satang yang kami asang giat lam dengan pelayanan Amang dot Inang di HKBP Desa Hilpetia. Pos dorhanami nape disakamu ba ala conok do batong do roh lau parsauran tuhita ruas ni uriata di bahasa Tikyon. Jadi tangyang kami menamat dongani Amang dot Inang di leon hai pason di leon gajang umur do disediakan kemajuan ya kenakon imajo tu hala Amang molo tuhamu Amang Suardi Arwan dot Inang las rohanami. Jadi dang naholan Amang Pendeta Roson ado Inang Pendeta te gelam tabba ma pelayanan di Huriani HKBP Siagulon. Jalo boto kami do takas pelayanan muna pe denggado naking nong pinatorang ya Amang Indra Hutauruk bah kami pe tongdo ruas ni HKBP Siagulon mengharapkan bahwa asabu ilam dengganian dia kepemimpinan muna tujulan nyaron. Jalo do harapan ni kami ruas molo dengan pimpinan dalam pelayanan pasti ruas tetap bersatu untuk mendukung program ni HKBP. Itu adalah sudah menjadi ketentuan dan bahkan yang harus dilakukan. Ido molo dihami ruason Amang. Jada pos doranami, kamu pos orope, jala mungkin budope gudang bergerak aka pelayanan tu nasing khususnya di akar ruas tanah. Mungkin dawa kainganana. Jala memang odo sadana perlu si pasaton nami. Molo ruas mungkin ditadda do paditana. Ale perlu padita perlu do manada ruasna isedon margahadon bahado latar belakang ni akar ruason. Asang jet buja mita kamui sejulon. Ido sadana perlu sebetulnya pangidon nami ser ruas. Selamat madi Amang dot Inang siak mamu jala hujak kutami mahamu di bagai satang yang kami
jala rak meta di bagasan sadani roha jala upapora tami mamu amang atena tu tempat naik baru. Jadi songon hatan tu don nami binatik komena hujur tu topi nitapian tu dia amang malaka dot amang aruan do sudah keluarga saya tu sima dapatan parsaulian. Molate madito ata, molate madita saluna botima. Horas. Berarti emang ati tung adong nauli nadingkan neng si pasaton ni huriata di son dot nasir resort wasatami matikion manguduti nama doko kata sian paraladu. Jadi lama ditiki dihita huriah KPC Yagul lahu pasaton cendramata dohoton persiapan mahita hupasatai matik stok itu multimedia untuk 2 menit. Mumpung persiapan kami, pasatami itu multimedia. Jadi itu sama kita pada tahun di Huriata. Nah dalam konteks itulah Allah berbicara melalui Yesaya. Dohot anugerah. Unang kecewa nasida. Unang marsak nasida. Aku adalah Allah yang kekal. Kasih setiaku masih tetap kepada umatku Israel. Karena orang Israel itu adalah umat pilihan Allah. Nah persoalan adalah orang Israel tidak tahu diri. Mengapa Allah membiarkan kerajaan Babel mengalahkan mereka? Ada banyak sebenarnya kemarahan Tuhan kepada umat Israel. Apa itu? Dari banyak kemarahan Tuhan itu, saya akan sebutkan beberapa saja. Tuhan itu tidak mau diduakan. Shalom, saya Sidiki Waruturan Sujondi Sinaran. Saya Nyonya Profesor Dr. Paul Taksi Hombing Boru Sianturi. Nyonya Manurun Boru Silaeng Robinatan Air Panggabean mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang sebesar-besarnya kepada Abang Pendeta Tupal Willy Rumapea STH MM. Mengucapkan terima kasih kepada Pendeta Tupal Willy Rumapea. Terima kasih kepada Pendeta Tupal Willy Rumapea yang pada saat ini akan pindah tugas ke resort HKBP Helvetia. Terima kasih kepada Abang Pendeta Tupal Willy Rumapea. Terima kasih untuk Amang Pendeta atas pelayanannya selama ini di HKBP Siagul dan pagarannya. Kami mengharapkan bahwa hubungan kita untuk berikutnya tidak akan putus-putus. Bahwa Amang juga kami rasakan bahwa kita sudah menjadi satu keluarga. Saya Pembes Purnawirawan Dr. Maruli Ziyadi SMA selaku Ketua Pembangunan HKBP Siagul mengucapkan selamat atas perpindahan Amang Pendeta Tumpal Willy Rumapea STH MM ke HKBP Seteladan Helvetia bersama dengan Inang dan keluarga. Dan juga selamat kepada Amang Pendeta Suardi Arwan STH yang menjadi Pendeta Resort HKBP Siagul. Selamat datang buat Amang Pendeta Suardi Arwan. Kami sangat merasakan bagaimana pelayanan yang dilakukan oleh Amang dan juga kebersamaan para perhaladu di Milpro, termasuk pendeta fungsional. Bahkan kami melihat beliau secara langsung turun untuk melayani khususnya kepada jemaat yang sakit baik di rumah sakit termasuk juga yang sakit di rumah. Bahkan bukan hanya pelayanan kepada yang sakit, kepada seluruh warga jemaat HKBP dan juga para UEK, beliau mendorong agar tetap untuk membaca firman Tuhan, berdoa dan memuliakan nama Tuhan. Sekali lagi terima kasih kepada Amang Pendeta Willy Rumapea dan Inang dan keluarga. Selamat bertugas tempat baru dan juga terima kasih atas kedatangan pendeta yang baru untuk bisa melayani lebih baik ke depan. Sekian dan terima kasih. Salam Horas.
Jadi alamat iki lahu pasato Cendramata hujuhai ma amang pendeta Bengkiang song ninang inang Bibel Pro nami wakili sian Huriata HKBP Anugrah. 1 Julu hita. Jadi ala lausadong non si pasato ni Huriata songon ulus Hujau kami ma amang situa biar berita do amang situa esata pulun lau pasaton ulus anon tu hala amang padita. Isoma amang Roma amang tapubulun do amang situa berita. Roma na tuitson. Las didongani dohot Profesor Dr. Poltak Siubing. Jadi di hamu amanami amang padita rumah pedo inang ison na perjulin yang dohonon nami song na ido ni amang kombes siahan naking molo akan mutasyon termubi di pangulan tiki ripe-ripe don hal na biasa alain yang dohonon nami di na hal biasa itong do adong perasaan terharu lungud di ruang nami alanya kepersauran na sa ilaunon berdoa si dohonon nami ma di persauran na lebih hurang tul 1,5 tahun pasti anong do aka kesalahan ala tasadari masuk kami aka jolma manusia na berlatar belakang pendidikan daya pikir akan asing pasti do adong perbedaan di perbedaan ini mungkin adong do nasala aka pengertian lapar-lapatan adong aka na urang lebih jadi tikyo namang do inang atas nama Paralelo dohonon nami meminta maaf aka nadinggani ma tapengot-ingot tu juluanon jalan na naing si pasaton ni Huriata ima songot Cendramata filosofi na songon nahuro piga-pigari na usalpu naso marbona naso marujung na marlapatan kolong ni Rohai tetak ma mardala do dinggan nang pe di satilan no kamu amang do inang ang uparsorani dang putus tetak do dengan mardalan. Jadi manang nabo hape Cendramata nanaing si pasahaton ni Huriata las marohamuna amang las marohamuna inang song nahuruk marulahulak tangiang ni Huriom mapaparatok kamu alana tunggurang dope nanaing si jelahan ng sulahamuna tu katikin ng ro asa totong dinongan ni Tuhan ima nomarga si paparaton nami si Kurion tangiang ni Hurion doho tangiang ni Parhalado asa manguluma sudah akabaritanauli ng usaha tuhita di akatiki ng salpu. Jadi pasaton nami macicinon tu ala amang lasma rohamuna. Buah-buah tuhita saluk namanginang ati tungadongan non nasya nakapunguan si pasahaton tuamang padita tapasa may di acara ramah tama di lantai 2. So ini mabuah-buah tuhita. Jadi akup ninauli na dinggan ati amang dison di patu pahuriata do songon ulos na gajang ma berita gabi
bertahuras dia kapelayanata tujulanon. So ini mahata siya kami maulate diulos. Ambil posisi. Ambil posisi, Mak. Sekali foto. Oke. Upasa kami mapraktikan tu amanami na manguluhon. Keluarga Mangaruan. Jadi memang dapat tikina alai tapa sabar majoinang sedenai acara tahun ima pasatami matiki tu keluarga na pasat atap pasaton ima amang situa insinyur aruan Roma amang. Shalom. Nau parsanga pihami amang preses mang na mewakili nau parsanga pihami selhukna pangulan na tiki na adong di resort 4 Siaglon. Sokson nang hamu amanami inanami akaparhalado ni huriata na adong di resort Siaglon. Lumobi tahe nau halong hamu parsanga pihami hamu ruas ni huriata hakabisiagul nang akay na konami na posobulong remaja di sekolah minggu. Mauli ate matadok tutuhatta di parjupangatta di partikianon boy diujakkon anak nami amang Padita Suwardi Arwan nagabe mangula di tonga-tonga ni huriata di hakabisiagulon alani di hamuna saluna ama nami ina nami parhalado ni huriata sok senang ruas ni huriata do aka seksi jakon hamu mana ama namion jala tangya ko kamu asa margogo ibana mangula di tonga-tonga ni huriata nang di reseton lumobi inang parumain nami inang Padita ibu rubutar-butar asang giat lam tu hipasna ibana madongani ama nami anak nami amang Padita Suwardi di huriat tahun sok senang mangula di tonga-tonga ni HKBP Nomensen di Universitas HKBP Nomensen nang akapahupun nami asa toktong di bagasan hai pasun nasida sok senang di amang na borhat tu ingana na baru di pargugay Tuhan ma amang do inang di HKBP Desa Teladan nate di Resort Helvetia asa margogo amang mangula di nganay baru suaksonang anak nami amang Padita Suwardi tuhat taman amang urupi hita tuhat taman masu-masu buti ma selamat hari Minggu horas ma Nete ma Marede hita laos jongjong maita